tikulandireni komanso tinene kuti ngati dziko ndife okhudzika makamaka ndi imfa ya mmodzi mwa iwo amene adayesetsa kuti ayi dziko lino lidziwike pa nkhani ya mpira, Esau Kanyenda, amene tenga wachisoni umene wafika nkukuta dziko lonse la Malawi komanso lapansi kutengera mbiri imene ali nayo kuti Africa kuti Malawi aidziwe komanso chaku Europe uko ndi ku Russia kumeneko luso la Esau Kanyenda lakhala ndithu likupita mwamphamvu, koma chifukwa cha imfa imene yatichotsera m'bale wathu pakati pathu, Luntha Television ndi Amalawi tonse tikulira limodzi komanso kupepesa akubanja. Ndipo lero tikulandireni ndi pa 2 December mchaka chino cha 2025. Tikugwira ntchito ndi Gerald Katsonga pa makina, ine ndi Moses Magawa, komabe tili ndi zoti tikambirane. Bilu yokhudza misonkho yadutsa ku nyumba ya malamulo ngakhale aphungu 77 anajomba, 49 anakana biluyi, awiri anali chete ndipo 94 ndomwe avotera biluyi. Ngakhale biluyi yadutsa aphungu otsutsa boma anali atayikana kale kuonera kuti misonkho yatsopano pakatundu makamakanso kutumizirana ndalama ku banki komanso foni lamya kuphatikizapo kudulidwa kwa malipiro amene anthu amapitirira kapena adzipitirira kudulidwa, akuti kumene kuli ngati kukama mkaka yowonda kale. Ndeti mafuna titamva chifukwa anatero kuti Amalawi akuvutika kale, ife takana zimenezi, anatero aphunguwa asanaponye vote. Ndeti mafuna titaonekerana kuti kodi bilu ino yomwe ilandira bwanji yadutsa ukoko, ndiye kuti nkhani zija za kukhazikitsa kwa malamulo zimakhala m'manja mwa aphungu, akangosayinira kuvomereza zimenezi ndiye kuti Amalawi chimenecho chimakhala lamulo. Ndeti mati tidziwe kuti ino kodi mwazilandira bwanji aphungu 77 kunalibeko kumeneko, sanapite nawo, sadavote nawo, awiri kumeneko adasankha kukhala chete, sitiuziwa kuti amaganiza chani. Komano anthu amene anavota ndi kukanisitsa, aphungu amene anakanitsitsa kuti zimenezo ife sitikulola, Amalawi alikale pa mavuto pa chipsinjo, analipo 49, ndipo amene adusitsa biluyi kuti idutse ndi aphungu 94. Mwayilandira bwanji nkhani imeneyi? Timve maganizo a Malawi tsopano. Mwaswera bwanji? Ili bize kwambiri foni. Mwaswera bwanji? Yes, mwaswera bwanji. Tikudziweni kumene ino mwayimbira foni kungofika ndi kuduka. Tipitire kulandira be foni. Timatero kuti tikayankha timafuna tipeze paja pokwezera paja. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Amene osanasankhe kuti amveke, mwinanso ali ngati aphungu aja anakhala chete ku parliament. Mwaswera bwanji? Gerard, we are now struggling kuyambirira konkono, koma anthu ochuluka ndamene awimba sindidziwa kuti chovuta njani. Mwaswera bwanji? Taswera bwino kaino. Ayi taswera. Tidziwe kumene ino mwayimbira, mumveka pansi kwambiri. Mwaswera bwanji penepo? Ndaswera. Kuti vuto ndi foni iyi nchani? Ikumveka pansi kwa. Taisani kukweza kumeneko, tafika kuti madzulo ano? Mwafika kuno kumulanje? Chabwino. Ndiye kuti foni yathu ilero ili ndi vuto ikutsitsa kwambiri. Kumulanje timafuna timve maganizo anu, dzina lanu pa nkhani imene tikukambira nayi kuti bilu yadutsatu ya misonkho mwayilandira bwanji? Chabwino, titole ena zikapitirira zimenezi ndi kuti tifumuka kaye kuti mzanga pamakina mwina atiunikire kuti kodi chikuchitika nchani pamenepo. Foni yathu ikhangati umveka pansi kwambiri, ndiye mwina tiyesebe pani kwambiri. Bora mwaswera bwanji? Tiachotsa amenewo. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji. Ayi pamenepo tikumveka. Ndikuti kumeneko bwana? Naniyengo kubanga.
biru ya misonkho yadutsa ndi anthu 94 kapena phungu 94 77 kunalibe awiri anasankha kukhala chete komano okwana 49 anayikana mwayitandira bwanji nkhani imeneyi hayi nene olotikana utitani zoni na kuyilandirabe basi kumana katika ngabwanji popeza hebu sisalamu komabe ndio moyo tu kama mkakayodola dola kale kama mkakayodola dola kale kuone kuti nyinyi kujala kumopisi kukazi kama mkakangedwa choncho basi kile chingotero choncho kodi yadwala pati imene ikuganizidwa kuti ikukamidwa koma ikukhala kuti ndiyowonda chawiyondetsa nchiyani yadwala motani timafuna tamvesetsa chimene chichaende fashiye zimene yapitayo finali bwino ine kali fashiye zimene yapitayo inali bwino nakane nakutaya teta kuma fashiye zimene yapitayo finali bwino ndepa nepa ndiyodwala dwala kale ndiyokosomo yatiti ndiyode choncho nangatitani kuna miyango takumva ni maganizo ano mukhale ndi usiku wapambana zikomo ali imene yakhala ikudwala for 5 years ndi kufikiranso kukamidwa kuganiza kwa iwo akutero tipitire kumva maganizo anzika anthu amene muli kunja kwa dziko you can do the same mene timachitira muja muimba phone ife tikuyankhani pa WhatsApp apo ndi kuti timve kuti maganizo anu ndotani mwasula bwanji Hello? Yes, mwasula bwanji taswera Moses Magawa mwaswera bwanji kumene ayi ndaswera kuno ku Malawi tafika kuti madzulo ano mwafika Pretoria West mukonda kutchula dzina ku Pretoria Malawi akukumbukireni kuno South Africa ndipti mene tithokoze yes atitu ikamidwa komano yoti njowonda ndipo ndi 49 amene anakana kuti zimezo ayi tasiyena Malawi ali pamavuto koma 77 sanapite ku nyumbayi awiri okana khala chete situzovuto kawo njani koma 94 adusisa biro mwayilandira bwanji biro mene makamaka choyambirira tipepese chifukwa cha maliro amene mbale wathu watisiya amene timamutcha kuti Black Mamba chachiwiriso tikuthokozeni makamaka chifukwa cha umunthu umene muli nawo pa Luntha Television I think mnangotenga Luntha kuchotsapo umunthuwo kapena koma zonsezo nchimodzimodzi chifukwa chakuti wina aliyense adzipeka maganizo sitonse amene tingakhale parliament but ifeyo amene tikudziwa tikhoza kumalankhulako pang'ono zikoma kwambiri pa chimenecho zikomo choyambirira chimene ndikufuna kuti ndilankhule iluyo kwa ineyo maganizo manga ndimene zinalili ku Malawi ndayilandira and anthu amene sana votewo amene anakana kuti bill sakuyifuna ndi anthu amene akufuna kuti dzikolo lisakhale dziko la mtendere ku Malawi ko tinavutika and kodi zikuvuta bwanji ma MP wawa akuvuta bwanji kumavomekeza bill ya boma limene lalowa pompano itili past president munthu wopanda nzeru mabill onse amangolowa eti kumangononga ndalama kumangononga and kufika panopa president amene walowa ndi pompano sanake even 2 years sanake even chimodzi koma mabill ake kuti akhale kuti mabill adziro wa parliament zikuvutira pati kuweza kuona kuti dziko lonse ndekuti anthu a MPP namene akupangisa focus kuti mabill azikhala ovuta kuti adziro wa chifukwa afuna kuti apange zimene anapanga iwowo kuononga dziko ncholinga chakuti anthu adzikamba zolakwika zokhuzana za DPP ndiyamikire ma MP onse amene avota kuti bill ipase tidavutika kale adatikama ndi MCP DPP sindatikame koma MCP anatikama akadalikuka mpaka kumira kumalisejo ngire zanatika kwa ineyo para kuti kwambiri mtima umakhala wa kamaza chipani cha MCP mbeno kuti angatina malankhula zosakhala bwino zimakhala zopweteka ekuzina nezina kumene mungwanire amati tidzikondana wina ndi zake kodi singatheke bwanji kuti wina umakhala ndi ma 5 billion umagula magalimoto 2030 munthu mmodzi koma wonse kwa kumudzi kopanda ngakhale nkanjinga komwe apa nkumaganiza mabill sizoona amenewa a DPP asafoke mcholinga cha anthu amene ali anthu owalakwira akawayi apangitsa kuti DPP 2030 ndekuti anthu sadzayivotera akamaopa ndinso timafunitsika a DPP a MPP amanjata anthu awa mwina pakachongolankhula pa msonkhano amanjata itili nawo
a DPP amene alowa mboma komano kuli zimbalangondo ku MCP zimene akandalama zimene akumozi. Why they can't arrest them for now? But if they want arresting them now, they must forget 23rd election again. Oh. Yeah, they must forget. Okay, hi. Zikoma kwambiri, mwina ndisalamfule kwambiri ena so alowepo. Zikoma kwambiri Mr. Moses Magao. Thank you so much ku Pretoria, South Africa, kuti nanu mwaperekako maganizo anu. Thank you so much, my brother. You're welcome. Walakupitirira kumva maganizo anzika pa zimene tikukambirana pano ndi zinthu zofunikira kwambiri kuti biro yona ngasi ngati uli kufinya izi tifinya tonse ngati ikupanga zinthu zabwino akuti ikhaso ikuthandiza Malawi. Mwayilandira bwanji biro imene ipa line up masura bwanji? Amene also mwina vuto la phone masura bwanji? Sasa buno gaino. Aenda swera tikudziweni kumene tafika madzulo ano. Ine kuno kumfuta James 77 sana piteko 94 avotera bill kuti duse 49 akuti zimenezi nkufinya Malawi amene akuvoteka kale muli mbaliti ine chimene ndikutha kuona pa program imeneyi ndichonera kuti ndikulakwa. Okay. Chifukwa tisangoganiza za ndale koma tiganize zonse ivi nda Malawi. Okay. Mzanga amene ochokayo akunena kuti MCP inakamakali. Okay. Koma nkhani kuti tizilenga kuti wakulaka makale kapena tikoze zinthu. Okay. Ope imene kuyenda panoyi sikukamba nkhani ya munthu mmodzi. Okay. Koma tikuona so nkhani yokhudza kuti ukatumiza ndalama izi kuyenda mazingati. 2 ku banki uramakatenga izi khayo utani. Koma ogwira ntchito mboma azilandira ndamayo zizikhala motani. Unikire zinthu ngati zimenezo. Chifukwa kunkhani kuti sitabilu tikumangona kuti bilu yonse zidusa koma ndichopsezonso ku dziko chifukwa maiti aja tumangota tiyeta sirena zidusitsa tiyeta sirena zidusitsa ndikuti zimenezo sizikuthandiza ifeyo ngati nzika. Okay. Koma akamakana mabilu aja zimathandiza kuti chinthu china chake ngati chikuchitika ndi chimodzimodzi pa nyumba mayi ngati ndi bambo sakugwirizana chilichonse chimene akamba bambo mayi akungovomereza banja kune sikhala banja longoso wende nyumba simuchitika zinthu zongosoka koma zikukunikirana kuno bwino. Okay. Nde izizi ndizonoti zikuoneka ngati zabwino chifukwa zili kwa mbali ina koma ndizoti zithinje fe ya Malawi chifukwa china chipe chikwera. Okay. Sikuti zitsika iyayi ndi nkhani lisoniza ndale koma tione ife ya Malawi kuti tichikwanitsa. Okay. Ndefe lisathamangire ndale iyayi koma tithamangire chimene ife tingatikukwanitsa panopa sipamene akayopachitike izizi koma aone kuti Amalawi tiwathandiza bwanji kuti izo apangire izizi Amalawi tiwatani kenako ndikumabwera ndi ziganizo zimenezi chifukwa mwachisazo panopa tikumatipoyamba timaona kuti amboma lapitaja shuga namusiya pazingati kuti pano ali pazingati mafuta kumene ali pazingati zinthu ngati zimenezo ziziona kuti ndisunkha kwezawo zikhabe pompo kapena zitsika tisaone zandale koma tione ngati aziziko sopano kuti dziko lathuli tikulikonda motani kapena afunguwa akulikonda motani. Chifukwa izizi ndikunenazi wina adzaziona pamawa kuti kodi misonkho iyi kuyankho kwake ndi uku chifukwa akafuna kwakwera minibasi azikamuthinjabe kuti adzatibire minibasi amenewo ndi aboma kapena otsutsa boma iye akitoka. Ndezi zinthu zimenezi zikuthinja ifeyo. Okay. Chamikire kuti nanonso mapanga contribute maganizo anu kuti akanadikira kaye apshenjike ndomwe wa Malawi akamakakwera basi yoikwera katundu akwera chifukwa msonkho wabwera pakatunduko. Wabwera pakatundu sudi wabwera kuchipani chemu chimodzi yayi koma pakatundu amene Amalawi zipitsa ntchito. Chabwino. Zikomo kwambiri. Thokoza kwambiri kumuseni dzina lija bwana. Ine James Banda. Bwana Banda mukhalendo siku abwino. Inuso amagawa mukhale tsiku labwino ndipo timanyadira luntha timawatsatira mu program onse. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo. Pitira kumva maganizo anzika sabili imene yadutsa imene ikuti msonkho. Masura bwana. Muhango kuzuzu. Amuhango takulandirani. Ngani ndikuimva ndamvetsa ine. Taikani comment yanu bill imene mwayilandira bwanji. Choyamba ndikambe nkhani ziwi zitatu. Okay, please. Kani oyamba ndibebese ifa back mamba kanyenda mwayichulayo. Yes. Munthu uja anapanga zinthu zambiri zofunikira kwambiri ku dziko la Malawi. Ndipo
tene ndithu kumukumbukira pa zimene anapanga. Yes. Ndiye chachiwiri mafuna ndikambe kuti nyumba ikakhala kuti mukumanga olo munamanga kale ndiye mutamanga kale mufuna kuti mukonzeso imabweretsa nditi mavuto ming'alu ndi zina zotero zimene zimafunika kuti inu munthu amene kuikonza nyumbayo ayipange kuti ibwerere mchimake kuti pa site imene afuna iyeyopo zitheke. Ndiye pamene tikuona kuti zikutheka timapapayenera kuti pena pake pakhale ngati pavuta pakapena paonongeke pamene mukonza chinthu chepamafunika kuti pena pake paonongeke. Ndiye ndimafuna ndiyambe kuti kuonongeka kumene tukamba apaku ndikuonera kuti amalawi afinyikadi ndipo akufinyikadi. Pamene akufuna kuti azathu awa kumene bomawa akunze zinthu kuti zifike ponena kuti ife tifikepo. Chinthu chovuta kwambiri tiyenera kumvako kuwawa ululu ndithu utipwetika ndithu. Apopo nditsabise ululu ulipo ndipo kukwera kwa zinthu kupitirira mukataona monga mmene akwezera mahaza kuteza kuti kuona ndithu zambiri zakweraso msikapo. Zakwera ndithu hotiyaza mtima gola 1000 uja hayi wafika pa 1213 to hazi ziti finyadi. Koma ndimafuna ndinene chonchi atu 77 amene mukuti anajombawa anadziwa kuti ngani meneyi akakathirapo mulomo mwina pakhoza kukhala povutirapo. Anu 49 amene mukuti anakanitsitsawa ndi azathu ajana ununga dziko la Malawi adalipanga kuti lifike pamene azaopa afuna kuti akonzepo. Mulankhula bwanji? Ndikuyankhula ndithu mumveka mwachimvemvemve. Ndaona ndithu wina wake atavala suti chalichi. Atavala suti chalichi kupezeka kuti wina wake waiona suti kupanga na isanje. Malo moja akagule suti ngati mene koma kupanga na isanje pochoka uchaichi kupanga kumchecha pasi kummenya. Chakwizo tipite kunkhani yathu baba izina zikiyona nazo. Azathu amene adaulunga bomaja akufuna kuti amalawi tipitizebe kulira tizipitabe nudandaula chifukwa kukonza ukonza enaku kukuwawawa monga tingoyerekeza mafuta ya stability amafuta ikuoneka kuti zikuenda. Tukuona ndithu ena yachima kufeteza uchazi kuthika apa. Sono zikutheka ndithu ndaona maswanga kunzuzuko ndaona ndithu ndithu zikutheka ena ndithu ma 10,000 akukula ndithu feteza. Ndiye no 49 agenti anthu amene ankhwidzi anthu oyipa amene adaunonga dzikoli olufuna kuti zisakonzedwe zinthuzi zikakhala kuti anthu azipitiza kulira kuti apeze lupolo ya kampeni kuti muwaona mukumudani kusaife nchoyika choti zinthu zikonzeke mukuona zikulephereka. Tsono uludandaula kuti ngati zina zapa kukonzedwa kale chonchi ndikuti zikonzedwa zizambiri ndikuti iwo dzina lawo lipitirira nuipira mapeto ake sazizaendaso ndaikwerayi. Ndichifake nanena kuti ndikapa nkhani muzitatu kupepesa komanso kukonza kuti pamene akuchita maintenance zinthu zina zonongeka komanso nkhwidzi adyera kufuna kuti zinthu zisakonzeke zikhale ndithu kuti zikuvutabe kuti iwo apeze poyankhulira ngati menabe abira kale kuyankhulamo. Ndiye tinene mwachilungamo chonse anthu tiye tilikonde dziko lathu. Pamene tikufinyika pakati pati ndikuuze na makawa atoera nkanena kuti chibwina kuti ni mafuta akwere a petrol ndi dizelo kuti akakwera azipezeka. Ata mayankula zimenezi ndi panopo tonena kuti zinthuzo akukweza misonkho ayika tosefe tikufinyika ndipo tikupwetekeka koma iwowo akuoneka kuti akatero aona kuti pamene zitithandiza kuti forex kapena ku zinthu zambiri zikhalako stability ndempama commodities ndizo zimene pamala tikusowekera. So Amhango, yes baba, are you sure kuti kuyika misonkho imene mwavomereza kale kuti zinthu zikwera kumene kunkukonza dziko? Abambo pakakhala kuti chakudya chimene munapatsa galu chatha ndipo pakhala fupa fupa lija akalisiya galu amatabwera kuzito kulitonso fupa lija kuti akalijeso kachiwiri ngakhale chikulimba.
tunena kuti pamene tikuona kuti zachifuta kolowera kulibe njira imene ikhathe kutithandiza kuti zikhale kuti zabwera kuchifupi ndi mtendere ndi kupweteka mbali inayi misoko atengeko iyi kuti phase 1 yoyesera kuti ise kuti mwina mwake tingachiteko boost economy yathu ingapiteko patsogolo ndalama imene ija ikhale ngati kuti yathandizira kukonza mabola amene alipo chabwino pomaliza mafuna ndichenjeze mafuna ndichenjeze chifukwa ine sindikuyimira mbali kapena kuti wachipana koma ndifuna ndikuyimira Malawi anzanga amene ali mavuto osongati ine ndamunchenjeza ndani madulano ndifuna ndichenjeze ngati boma la limene likulamulira ndimafuna nene kuti pamene boma ili likulamulira lichenjere chifukwa pamene panakwanzako pamafunika udumphepo bwino asapange zinthu zimene zikoza kukhumudwitsa Malawi mwa nthawi yayitali iwo wayembekeza kuti akonze dziko lino koma ngati zina zili njira yoti abereko ndalama kapena kuti alemererepo Amalawi adapenya oluwonetsetsa Malawi ndipo anasamba panopo asayerekeze mwina ngati mwina kumapanga dati ndale zawo tofuna kuti iwo apese ndalama zoti aziba bwino alemere kena kazanamiza Malawi kuti yatamukona papa talipa ifacha za kuti ayi iwowa aonetsetse kuti zimene audola kuitsaonza wacha zimene zempana pano tiululira nazozi zimene panopo apungwera kuti nayi nalufuna kuti kukonza kukusapezekepo ayiwo akonetsetse kuti akonze ndipo asamale kwambiri chifukwa Amalawi tosefe makutu athu maso athu aluyang'ana kumeneko kodi apapo pokonza bwanji kodi zikutikomera kapena zikutipira mapeto ake mbala moti mwina azawo watinatandula 5 years iwo tiwatandula 2 years nkwacho tsaso chifukwa Amalawi akakwiya zawo pankwangwa zawo pachikwanja adzalwaso pansewu adzabva kuthamanga kuchiro lichita intimidative bomali ndenda chiso Amalawi akakuti akwiya kuzakhala kuopsa kwambiri zimene mafuna kuti nene kuti indu achenjeze zimene zoti please chonde ADPP pamene mululamula bomali usaisa Malawi azingokumvera ndi chisoni they would never be sympathy kuti azingokumvera ndi chisoni paliponse uludikira kuti mukhale ngati mwakhazikika koma mkangokhazikika mulika mmavuto opya chifukwa inokozanu kazi matanyula malo moti ukonze maliro apana ati mafuna ndikezi mabili kufacha tawo tatokoza kumzuzu mhango mkhale ndi usiku wabwino zikomo timve maganizo anzika mwasula bwanji madulano well muli pa line mwasula bwanji maswera bwanji ndaswera tafika kuti madulano maswera bwanji mwaza kudowa pakati basi tinayankhulane takumbusani pa Malawi dzina lija mpaka naikuiwalani ngozira pankhani yawo chabwino pitani straight pankhaniyo yes ineyo nithokoze apfungwa amene anapezeka mu nyumba ya malamulo kuti aitsatire bilu iyi koma nidandaule kwa apfungwa amene anadzopita koma anamisonkho ya Malawi mtsiku limene anakhala anthu amene vande kuti ntchito yawo soloidziwa ngati pali ena unakhala pa zifukwa zoveka bwino ayichipezese koma kwa amene unangokhala pa zifukwa zozizira anthu amene ntchito yawo soloidziwa chifukwa yali timalero kuti ku Malawi okoza malamulo adasentheka malamulo yamakozedwa ndi anthu osayenerera malamulo amafunika azikozedwa ndi maloya osati ma MPI nchifukwa cha anthu yawo sofuna kugwira ntchito yawo nithokoze kwa anthu kwa apfungwa awiri amene anasankha kukhala chete komabe anapita kuti akakwaniritse kuti agwira ntchito bilu imene yavomerezedwa malingana ndi nthawi imene tilimo nthawi tidafika ino zinthu zochipa zivomerezi zidati zidativuta andino kuti dziko lino ali kuti mwiyali ambuye ndabwino palifunika kalikonse kaoneke kuti kalikochenjera mtengo ifanga khalise kuno kumidzi thekera chidalidwa taba mtengo 200 waja lipa 5,000 4,000 mtolo wa thekera udzuwe mweyo inde nde tikamalira kuti
zinthu zina zikhale zochipa boza namizana nthawi lidafika ino nthawi zinthu zidadula ndithu tivomereze ndiye pali zinthu zina zimene zimatha kuchitika kukhudzana ndi aphungu athu amatutafuno yoti icho lithandiza ife amalawi ncholinga choti wowaja wokha nomene ukhale ni zinthu kudziko lino la Malawi ndikuti tili nawo umboni ife vana vathu ovutika nomene umayimba sukulu za kuno ku Malawi koma zanthu amene vana vanthu amenewa nomene umayimba sukulu za kunja nomadyaso mitsonkho yathu olo galimoto kuti igule kunja imalowa mdziko lino opanda mitsonkho koma ya munthu ovutika wakumuti mitsonkho mbwe ndi anthu awo mangofuna kuti bwereke ife anthu akuno kumaimbiri kotero kuti ine nathokoza aphungu amene anapita mu nthawi imeneyi kuti akazere chilimeyi kuti kuyenda bwanji kaya vena sodavomereze kaya vena unakhala chete kaya vena avomereza koma anthu amenewa niwathokoze mulungu awonjezere mphamvu zapadera alimbikire chifukwa ilipo nthawi ina yake adzakusana ni chinthu choti sichoyene adichitachitika kuno ku Malawi kusiyana ni yawo nakhala yawawa kuti kukakhala kuti ntchito imathira panjira wayi penati 77 anthu achipongwe nangukhumudwa naphungu amene anakhala zikomo kwambiri usiku wabwino kwaje mwaza Pungu 77 ntchito yanu ili pachiopsezo malingana ndi mfundo imene tayimva kuti ikadati izithira panjira ino ndiye mnachotsedwa maswera bwanji pa line apa taswera maswera bwanji wawo taswera amadera exactly kasungu ayi tokoze kuti mwayimba foni tagwisa ntchito 1 minute yanu pano nkhani ya bill imene mwayendera bwanji ya msonkho bill imene nimeneze watu lili vanova yambena kuyilandira basi chifukwa wamakoza zinthu zina zimaonongeza nde ufuna ndikumbuseso ma MP anthu amene anasankhidwa kakatumikire anthu ku parliament iwaja ntchito yawo yokayimirira m'Malawi mokumuzi amene anazuka pa 16 September wavotera nde kumene kuchako azionesesa kuti mabiro amene akupangaja sakupinja Amalawi amene anavotera bili imene yabwera ija isanapase kapena musesana kambidwe azoona kuti bili siyapinja Amalawi akumuzi ndikumpusisa aphungu omweyo kunena kuti kwa amene anakhala kunena kuti aphwanya ufulu wa anthu akudera kwawo chifukwa sana ayankhulire kuti anthu akudera kwawo akufuna chani chifukwa kawiri paja pali maona kuti oloti munthu ukakhala siku lamavoto upita usapita ukavota umakhabe kuti ngati wavota mwachisanzo parliament jalinda aphungu 20 bilyakusi maphungu amene avota ndi ochepa ena achisiku zoti maganizo awo amadera awo akanakhala votani ineneso pano tilamva kuzona kuti yakhale zinali chonje komano mbali ya opposition inali itakana bill isaduse takumbuseso ya opposition kunena kuti sikalekale ayi amene iwo anali mbali yolamula komano asapange zinthu zona kuti anzawo ajaoneke ngati olephera ayi awapase mpata akabweresa bill angoyiunikira ngati yofunika alolezeni bill jaiduse chifukwa kugamula amakhala Malawi wasati ma MP anzawo parliament muja chifukwa aliyense anati yako ntchito ndi kumapanga chinthu yona kuti ayi tikachitana imene chimene Amalawi atikonda koma muzambonse kuti chinthu nyamasi yapinda chifukwa ndi omweomwewo amene anapangisa kuti dziko lilifika zona lilito ndi omweomwewo amene ankatuza kuti akufinya kazi dupi kuti mlongozi ulikhangira zani lalongosoka ndi omweomwewo amene ankatuza kuti sekupita tu menani mkati muli nyinga muli jani ndelero asaoneke ngati kuti iwo ndi anthu anzeru kwambiri pomakana mabiro amene angatesumuna kuti wasako pang'ono zakulima Malawi komanso azindikire kuna kuti chilichonse chili pa parliament kuti Malawi amene aliyese pano pa amachisata ndipo amachiziwa inoyo si nthawi ija yomali kuti aya anthu akumuzi sakuziwa kuti chitika ndi chani
chose ndi makambidwe amene kuchaka nthawi muza makhala kuchisata paita malala akafuna kusinza mlawa kumuza akatoka samaona zili kuti munthu ndani amakupangira jani tachenjezeso awo alowa kumene awo kunena kuti nthawi ali nayo ayigwise ntchito bwino nthawi imene ali nayo akakanika kuigwisa ntchito bwino malawi amayankhula kudzera pavoti ndipo saona kuti khandi kuchipinda kwanu khandi kuti malawi akatoka makhala watoka ndipo amayankhula pena paliponse ndeti maonana no tiyamikire kuti nanonso kasungu kwa uimbe munatero kuti ayi mbwere mupereke ku malangizo program ino komanso makafotokoza maganizo anu tathokoza kwambiri madera zikomo pita kumva maganizo anzika inuyo akadalusidwa ntchito lero akadakudziwa kuti ndani mwaswera bwanji bwana mwaswera bwanji awasada konzeke awati achotse mwaswera bwanji yagwira nene mwaswera bwanji yes mwaswera bwanji ndaswera bwino kainoyo ndaswera ndikuti kumene kudzina lanu kuno kwasungu ndine Mai Solomon tsopano Mai Solomon bill ya misonkho ndiye ayidusisa ku parliament koma 77 anajomba kumene ku 94 amene avomera 49 amene kuti aya imene nkuphinja Malawi muli mbali misonkho imene iripeteka matero ilipeleka kwambiri misonkho imene okay kuno kuti enase imalipeleka tonje pasali utazili pangaso zimenezo nditauti tudandalwa kwambiri okay nditautanaganyizira boba okay ayi tithokoze kumva maganizo anu kuti inu muli mbali ya 49 amene anakaniratu kuti bill imeneyi ndikukama yonda kale tathokoza Mai Solomon kumva maganizo anu kukasungu zikomo kwambiri zikomo imene ndi Luntha Television ndipo timabweretsa nkhani zimene zachitikazo ndipo timazikambirana first timayikapo comment dziko ndi la Malawi Lunthaso ndi la Malawi mwaswera bwanji awasala konzeke atenge na mwina mwaswera bwanji ndaswera bwino kaino ndaswera maseko zikomo mwani ndi 1 minute ya mtunthu kuti mpereke maganizo anu 77 ndi amene sadapezeke nawo aphungu ku nyumba ya malamulo adajomba ka zinachitika njani sadafotokoze ndipo 94 ndi amene avomera kuti ayi anthu azikhala kupereka misonkho malingana ndi dongosolo la boma m'magawo siyanasiyana koma 49 anatsutsa kuti mukufuna kuti muyikame koma makamaka yonda kale zimenezo anatero inu mwene ndi bwanji bill muli mbali iti ine ndili mbali yoti tidzipereka misonkho kuti zinthu zina kumudzi zidzifewa simukuona kuti aphungu zimene ayankhulazo kuti otsutsawo kuti no nkulakwitsa ife anthu apsinjika kale inu simukuona kuti anthu apsinjika mdziko muno aphungu otsutsawo anali mu mboma poyamba awononga ndalama 67 biliyoni samazindikira kuti akupha Malawi chifukwa iwo angati avomere avukana onena kuti ayi asamakhome misonkho ayembekeza abwezeru ndame imene ja 67 biliyoni ichi kula chimwendo kumene koko oyenera atabweza imene ja 3 trillion ja miyezi itatu iyofunika atabweza kuti mwine zimenezo ifeyo ngati dziko zilifewereko koma akakana chifukwa choti mwinewo ali ndalama kunyumba kwawo akulakwitsa misonkho imeneyo ndi imene tilangakava mzipatala ndi zina zoterozo zimene za umoyo wathu tsiku ndi tsiku nde iwo akakana ayembekeza kuti dziko lino liyenda cha boma lalowa lino silopa ndalama ngati mmene muchaberewo ati achimwendo panda amenda panjinga yopanda matikati yopanda buleki lero ali choma munthu amene uja adachitenga kuti amagwira ntchito ntchito ya UMP munthu ngamamange maloji ngati amene aja zaka 4 kapena 5 ndalama adazitenga ku kapena MP amalandira ndalama zingati kapena munthu akamsankha unduna okhawa amambatsa ndalama zingati kuti akakhale khomusha ngati mmene mujalero ali onani mujana pwisira ku parliament ndalama za ife musapange choncho amaseko zimene zimene zikuchitika ndi ndalama za ife zimene zija tisamayankhule monyengerera pamene chilungamo tikuchidziwa tidziyankhula direct tikamayankha monyengerera kuti izi ziyawa amachita izi ndiye tikhale ngati tiwuzira kuti iwo sadachite ayi koma ngati aphungu 49 otsutsa boma amakana yawena awa 90 chakuti nkuvomereza zimene zavomerezekazo ni zimene zitsale mndandanda wake koma kuti tikaneonena kuti ayi tisamakhome misonkho muyembekeza kuti mankhwala kuchipatala tidziwapeza mota chifefe silipita za private timapita cha boma chimene boma limatigulira mankhwala tathokoza kumva maganizo anu amaseko ya
Jeno ndingumaliza nkunena kuti kumene kujako anthu aja amachita kampeni tiyandikira kumapita kumasankho ndiye lero akamapita nzeru zawo kumene kuja asayembekezeletu kuti 27 mpatali ndi pafupi lero ndi 2 December tukamba chaka china tikhala ndi zaka zochepa zikhala zitatu tikalowa chaka chamawa ndiye asayembekezele kuti zimene azichita kumeneko zimene achita mbuyo muja kuti zikhala zofanana ayi amalawi ndanena apo kuti ndigalamuka Africa dzuka Malawi ndi amalawi adaona onena kuti izi ziyayi kwa matete tenga mtunda o ndengati phungu otsutsa lero amene amawakhala akulinzuza dziko lino kwa zaka 5 lero namakakana kuti anthu asakhome mitsoko ayembekeza ife tusitichita ganyu timadzigwirira ntchito ndi manja athu dziko lopanda mtsonkho ndilakufa komanso ngati boma iwo akudziwa mmene amendetsera boma asati mmene muja amachitirewo aja kutenga ngati kuti dziko la Malawi ndilawo la kunyumba kwawo ayi avomereze chimene amalawi adziyendamo akakana iwo khawo ndanthu angati kumeneko 224 ayembekeza kuti pa Malawi 23 miliyoni angawathewo aja kwadyetsera mnyumba mwathu nzodabwitsa kuti lero iwo amalamulira lero adzikakana zimenezi koma ngati yavomerezeka imeneyo yapasa ndipo ifeyo tipanga zimenezi sitimva kuwawa munthu umathawa kwati lolibe mwana mkazi yonse alibe mwana mmakambo tuluka wana mmene muja nkumakhalanso ndi adzukulu agogo ndiye dziko lino mmene dalandira ufulu 1964 abingu atabwera ndingukumbutsako chinthu china abingu atabwera adanena malizani ifa cha nthawi ndimaliza abingu atabwera adanena kuti dzuwa ili lodulali ayi kumalawi kuno tiyeni likhale lonse koma mu nthawi imeneyo opposition leader adala John Tembo kupezeka kuti kudakanika moli magalimoto wena bwanambala buleti mmaona kuti kuli dzuwa la thunthu ndi ulamuliro wa bingu umenewu chipatala cha Boromu chicha adachisintha dzina kuti chipatala tukamba zinthu zapasi tiyeni tichipatse dzina loti bwaira lero kumene kuja ndikubwaira ndiye chimene chopange kuti amalawi tizikhoma mitsongo ndicho linga choti zinthu zina zidzitisewera koma ngati awawo kana munthu akakhala galu utsutsa mkwake kaya ndipo kutsutsa chabwino amene titendera masolo bwanji ndaswera tipepesa kuti tadula foni ina potengera ndi nthawi masolo tikudziweni ndi ndani pa line apa mwayilandira bwanji bilu imene yadutsa ku parliament yokhuza misonkho bilu yoyisireka ilandira alright chifukwa kunena kuti anzawo analibowa asanaendese bwino muganiza choncho ndiye panopo akwenera kuvomereza kuti bilu ngati abwera asiya anzawo wapange okay ayi tiyamikire kumva maganizo anu mwachidule kuti mwagwirizana nayo bilu yo mulibe nayo vuto tithokoza iwo bilu ayilandira sakani okay chabwino ayi mukhale usiku opambana mayanga mbali ya kunkhota mati ndi kunkhota bwango iziko mukwambiri ziko amene wabwera mwachidule timveso ena pamaswera bwanji ndaswera bwanji ayi ndaswera dzina kumene tafika nzofunika program ndinenkezeramba kuno kupisanza tithokoze kuti nanonso ankweza lamba mwabwera kodi paja kuntchitchi munade eya chabwino mukuganiza kuti bilu imeneyi ndiyothandiza dziko lino anthu 77 sanapiteko khangati ungoza no pangani zimene sizotikhuza 49 amene anati ayi amalawa akuvutika boma muchitanji kodi 94 anati ife tagwirizana nayo muli mbali iti pa nkhani ya bilu imeneyi ineyo ndili mbali yokana ndithu kuti bilu iyi sinenera kudutsa okay chifukwa timamvera zipani zimene zimapangira kampeni oh yes ife tidzapanga zakuti kuchiza amadziwa umene adzapeza ndalama pana zaonesa kuti zimene zimanena zipani zija atembenuka tsopano kufuna kulanda ndalama tsano kwa Malawi okay zimene zona zenezene dziko la Malawi lino even anthu ogwira ntchito mbomawo ayidziwawo nochepa zedi okay ndiye panopa ni zimene zabwerazi misonkho ityani ndifuna kuopa anthu kwankhwatiri kumudzi ana akugwira ntchito okay pano afinki mwana amene akugwira ntchito mbomba sutikhole yembekezere kuti alandira kusosopa kwa mwana kodi zili choncho apa amene zafika pamene patene wamvetsanso anawo sacha mbawani mavuto atingakhale kuno kumudzi tsopano
ndalama nzovuta zedi kuti tizipeze kuno kumudzi zimapezeka pachaka kamodzi anthu olimase ndi panopa sopoyo ni akukwerayo matransport ni akukwerawo chilichonse panopa chakwera sono ndikanaona kuti mwina ake amene ananena kuti bili isafaze mwina akale athandiza njira yopezera ndalama boma ija ulipeze ndalama osakhala alipezeti ndalama ku misonkho yochulukitsa ngati iye pa ndiye kuyimira anthu kokumeneko andi ena ake akamalankhula pa radio yapapa manena kuti zilankhula zoti dziko likhoza kuthandizika osakhala dziko tizipangana chapta cha wireless yaluntha wireless nani kuti njampingoso wireless imafuneka kunena ze honest zokha zimene ukozona kuti iweyo utakhala mtsogoleri ukoziyendetsa bwanji zofunika ndikuti anthu akamafika mparliament uja aphungu ayenera kuyang'anira kumene iye wachoka kodi izizi kwa anthu anga akachilandira bwanji anti panopa akupanga bwanji ndekisa yake anthu ena akautulutsa maganizo kuti bilu iyi ikutekala Malawi andi ndipatie example panopa Malawi anali machimanga imene boma lomwelo latsitsa kuti anthu agulitse mitengo yotsitsa boma lomwelo lifuna misonkho kwa anthu omwewo mkaniza anthu akufa banja zowala atezi ndikuti aphungu kuti kapimpeso kuti popeza zintchito zakumene kujanza mzimbiri ina 77 wanali kuchintchito zina fine koma ngati anangokhala sanapangenso bwino paka nakapeka maganizo a parliament mojota ineyo kubera kwanga ndikachitani pa baba sano apeza polankhula akabwera kuno kumadera kwawo azana kuti ayi kuti alibe parliament nada antuma kwakuti pamene zinafunika bilu ngati zizi zoyendetsa dziko sa baba misonkhoyi ikoneza kuti boma lasowa kumene ngatenge ndalama zoyendetsera dziko afuna ndalama tsopano azipeze ku misonkho ya anthu kwa anthu osauka kale amalawi nde nzodandaulitsa zedi nde mphane ndi chikuti enti angane ndikutsogoti mpempe mulungu atichite chifundo chabwino zedi ya magawa tathokoza bwana Mkwezalamba kunchisi kuvisanza mukhalendesa kwabwino inusa zikomo amene wandithu kuchoka kunchisi sizotaloera kuti pakadali pano masula bwanje inetu ndatandala kunchisi sotala into tata kudala ndi program yandikulira lerolo yandikulira kwambiri yakukulirani mwapa nakosomola inde wawa ndisabise yandikulira zija zoti kuti apapa tipanga bwanji mutithandiza bwanji madzulo ano pa zimene tikukambira nazi mauyangane na motere poyamba pamudzipo kwathu nena akoda aveta galu ndiye galuyo dzina lakoda amutcha kuti zapano izi nzapano pazizi ifukwa padzana lija amalawi ombeza une bife imanena kuti ayi zinthu zokwera mtengo mukatetsitsako misonkho koma tikanati tilulankhula paluntha tv tili nditiserengerani kuti ndife wandale ayi chonde koma tidzilankhula zinthu zokha zone kuti amalawi ziwapindulire umosekhala kuti ziwina yake zinsangalatse kuti kapena pakuti wajata achititsa manyazi tawagonjetsa ayi ndiye alipo anthu ena tikamalankhula onetseratu kuti tinini mbali komabe amalawi tizilankhulani zinthu zothandiza dziko lathu sikuti kutsutsa nolakwitsa munthu amatsutsa pa chinthu chimene achiona kuti chichi nchosenerera munga amene akulamulala padzana lijoli ku opposition onkatsutsa lero azawajadza ku opposition olukanena kuti nchifukwa chani inu mukutsutsa kuti mdzana mmachita zomwezi kodi wosomatsutsa ukona kuti chinchoiva tiyeni tizichitani zinthu zoti zitithandiza Malawi koma tikatenga zinthu zone kuti tisangalatse chipani amalawi akhala ludandaula tidandaule nanzathu amene amagwira ntchitowa inetu ndine munthu wakumudzi kuthekere itere utalitali kuvigorondo kokha
etu musatero tirikaye kutokuto olutani ophungu amene onakukira anoonayikana biluyi ineyo nnene kuti onangula kwaso nawo okadangoyivomera akafuna ya msatsi unsemera kuti mfotere mmanja akafuna ya msatsi nyanga omane kuti msemereni mfotere mmanja koma musayole ijamakawa tinkanena adakathera msizi zafikatu zimenezi yomane kuti ife izi sitidzachita sitidzakweza misonkho sitidzachita zakuti lero wafikapo tinene kuti woyipanda wandere wina aliyese alibe nzeru ngoyipa usiku wabwino kunchese bambo anga ndathokoza bambo anga zikomo chabwino mundivomereze kuti program ya lero titere pamenepa tikamayimba foni tisa kale ndi milandu maina anthu ena we don't need to be a television imene will be associated ndizo chitika za ndale chipani china chilichonse maganizo anu ndolandiridwa munjira ina iliyonse ndipo program ino kunyazisa anthu kuzalipangisa ife milandu pamudzi pano kuti tiyambe kumapita mmakhoto makapepesa pyolera mprogram ino tatiyeni tigwiritse ntchito program ino kuumba dziko kukambirana mfundo kati muli ndi different opinion ndinolandiridwa ngoyinena bwinobwino mpaka namukayise kumapeto tifati mati program ya lero yatikulira ifa munali zichewa zina zosayenera kuti ziyankhulidwe koma tinene kuti maganizo amenewo ndanzika koma akakhala kuti ali ndi mafawo timafunika kuti tipange disclaimer zimene tapeza mprogram ino tsiku la lero tapeza kuti anthu kapena aphungu 77 amene munatumidwa kuti mukayimira Malawi simunafotokozere kuti munali kuti zimenezo zadandaulitsa Malawi sono challenge imene ilipo pano ndi yakuti ma television ngatano amaonetsa zimenezi mukamakambirana nyumba ya malamulo ndi anthu amakupangani sport kuti wathu tinamtuma koma kulibeko uko wapita kuti zimenezo Amalawi adandaula kuti 77 namba yaikulu simunafunika kukhala kunja kwa parliament achita ndithu moyamikira anthu awiri amene anati amwene apa ndiye choti tichite situchidziwa bora talowamo akuti amene anapita kuntchito koma anthu amene anavotera kuti ife sitigwizana nazo Amalawi so ambiri ena pano anena kuti nafeso sitigwizana nazo chifukwa anthu akadalikali pa mavuto ndopsinjika ndiye izi zipsinja Amalawi gawo lina anenako kuti 94 otu ife tikwachita join amene anena kuti bill idutse chifukwa kuti akukonza mavuto amene alipo kale ndipo kukonza kwake nkutolera misonkho palibe chimene tingachite ngati dziko mabwera malangizo kupita ndithu kuboma misonkho yo mukatolera athandizeni Malawi ndi 5 years yokha 2030 azaona chochita ngati misonkho yawo akamasonkha chifukwa bill yadutsa kale chifukwa anthu timafunsa panowa ndi Malawi chabe sakhala nawo ku parliament sana anango atuma ngokhulupirira anthu ena akufuna kuti ndalama yawoyo igwire ntchito ndipo inu mudziopa 2030 ife ngati Luntha television telekepenepa sitingayike comment ina iliyonse koma inali summary ya zimene tapeza mprogram ino Moses Makawa ndiye dzina langa pamakina ndili ndi mzanga Gerard Katsonga amene akhalapo be chifukwa sakuchoka ntchito yake ndi pamenepa abweresenso munthu amene akhoza kumuyika pa television atipasire nkhani mwatsatanetsatane mu Chingerezi makamaka pa 7:30 mwapadera tipepesenso kuti ayi mzimu wa malemu Esau Kanyenda use mumtendere ife ngati Luntha television ndi Amalawi tonse tikulira limodzi makoma nonse tikumana lachinayi.